Good morning. My name is Ron Hamakawa, and welcome to Seattle Betsu Wings 2021 Virtual Hanamatsuri Service. To begin our service, please join me in Gassho for reading from Shingon Shonin's Shoshin Nembutsuge and Wasans, can be found on page 36 in the Purple Service Book. Shakyamuni Tathagatha appeared in this world solely to teach the ocean-like primal vow of Amida. We, an ocean of beings in an evil age of five defilements, should entrust ourselves to the Tathagatha's words of truth. Namo Amida Butsu, Namo Amida Butsu, Namo Amida Butsu. Namanda, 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 Namanda. ナモアミダブツ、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 ナマンダ、ナマンダ、ナマンダ、ナマン。
We are fortunate to be here in this world where birth is difficult. We are even more fortunate to be able to meet the vow of immeasurable life and light that transforms us to become truly human. On this Buddha Day, celebrating the birth of the baby Buddha, we are reminded of the reality, nobility, and preciousness of each individual life that is sustained by infinite workings of all others. With humility and gratitude in our hearts, may we rejoice in the birth of Siddhartha Gautama, who had later become the Buddha, the fully awakened one. Namo Amida Butsu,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  Nama, Nama, Nama. Nah.
ナマンダブナマンダブガンニシクドクビヨナモアミダブツ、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 ナマンダブ、ナマンダブ、ナマンダブ、ナマンダブ。 We will now have Kanbutsu by Temple Organizational Representatives. Thank you for your participation.
From a tiny seed of flower grows, he stretches up and looks for the sun. This flower opens and shares its beauty and sweetness with everyone. From a tiny child we all grow, just like the Buddha born on this day. His precious teaching will help us through when we each must find our own way. Our gentle thoughts, our kindly words, through these our goodness shows. When we nurture the goodness planted inside, it grows, it grows. If we all grew goodness in our hearts, our dream of peace on earth would be real. Let's work to make our world a better place with all the love that we feel. Our gentle thoughts, our kindly words, through these our goodness shows. When we nurture the goodness planted inside, it grows, it grows. Bring the flowers, gather them all, and make the temple ring with our song. The Hagamido will last one day, but we can flower with goodness our whole life long. Please join me in reciting the Four Noble Truths. Dukkha, difficulty. Dissatisfaction comes from not living in accord with the truth of impermanence and interdependence. Samudaya, arising. The delusion of self-importance, expressed through greed and anger, is the cause of dukkha. Nirodha, cessation. The transformation of greed, anger, and delusion is the cure for dukkha. Marga, path. Shakyamuni Buddha taught the Eightfold Path as medicine for putting an end to dukkha. Namo Amidabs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 . ナモアミダブツ、ナモアミダブツ、ナモ。Morning, everyone. Thank you for coming to this special service today. Today we are having Hanamatsuri service, Shakyamuni Buddha's birthday. Happy Hanamatsuri this morning.So thank you for attending this service. Then last weekend, April 3rd and 4th, we had the Kanbutsu. Lots of people came to the temple to offer Kanbutsu. Of course, because of this COVID-19 pandemic, so we having a social distance, then we are sanitizing our hands, then we do the Kanbutsu, but still we are able to celebrate the Hanamatsuri together last weekend. Then I hope many people celebrated your own Hanamatsuri at home as well. So April 8th was Hanamatsuri, actual Hanamatsuri day, our Shakyamuni Buddha's birthday on the April 8th. So if you haven't celebrated Hanamatsuri, Shakyamuni Buddha's birthday, it's not too late.So you can celebrate Hanamatsuri today, even at home. So sometime in February, one of our temple members donated the Obutsudan family altar. Then when, you know, I was cleaning the Obutsudan, wiping the Obutsudan, then I opened the drawer, then I found one scroll. Scroll is this one.Then it says, the Lord I am of all this universe, heaven and earth. None is my equal. I have come to conquer death, sickness, old age. I have come to subdue the spirit of evil.
and gives peace and joy to souls tormented in hell. Then it says, distributed by Minidoka United Buddhist Church in commemoration of Buddha's birthday festival 1944, 77 years ago. You know, during the World War II, many, many Buddhists were sent to the Minidoka camp and lived there. Shingon sect, Nichiren sect, and Jodo Shinshu sect. So we joined hand in hand and worked together at the Minidoka United Buddhist Church. So I believe that Buddhist leaders distributed these scrolls to the Sangha members, Buddhists, when they celebrated Hanamatsuri service 77 years ago. And now, going beyond space and time, I received one of them. So I feel as if I am now celebrating Hanamatsuri together with people who also celebrated in the camp. You know, Shakyamuni Buddha told us our life is suffering, bumpy road, our life is impermanent, our life is interdependent. So then everything has the causes and the conditions. Everything has karmic causes and the conditions. Everything would be causes and the conditions of something else. Everything is end. Everything is karma. Everything is karmic conditions. So this is our life. So Shakyamuni Buddha awakened and revealed this truth to us. So today I'd like to introduce one story when Shakyamuni Buddha was still a child, Gautama Siddhartha. So there are four characters in this story. One is, of course, Prince Siddhartha, Prince. You know, my wife, Ayano, drew this picture, I think almost 10 years ago. So for me to introduce this story. So first one is Prince Siddhartha. The next is the bird. The next one is a worm, caterpillar. This is not a snake. Worm, caterpillar. Then the last one is the farmer. So that story goes as follows. So Siddhartha Gautama was raised with much care and had special education as a prince in the palace. So one year in spring, the Prince Siddhartha took leave of the palace to visit a farm with his father, King Suddhodana. So the king performed the ritual of plowing with a golden spade. The Prince Siddhartha watched at the farmers plowed the field. So, you know, Prince Siddhartha was watching the farming field. So Prince Siddhartha caught sight of bird that came swooping down from the sky to pick up the worm, caterpillar, that had been accidentally dug up by the tip of the plow. Prince Siddhartha, his compassionate heart was pained by this sight. He lamented how sorrowful living beings devour each other in order to survive. So this is the story of Gautama Siddhartha. This is one famous story, so you may have heard this story before. So what do you think about this story? Then, as I mentioned, today I'd like to focus on these four characters. Prince Siddhartha, bird, the worm, caterpillar,
and the farmer. So the first, I would like to focus on the Prince Siddhartha, who was watching those farming field. Then, and the, you know, watching the worm was caught by the field, you know, caught by the bird. So I sometimes encounter a similar situation of this, of the world, where the stronger prey upon the weaker, like what the Prince Siddhartha saw. When I was in elementary school, my family had a little bird. One morning, a snake came into the bird cage and swallowed the bird. When I watched a TV program about wild animals in Africa, there were scenes of a lion or crocodile hunting, eating an impala or a zebra. I think most of you have watched such kind of scene as this. When I saw these situations, I felt so sad and pitied the little bird, the impala, and zebra. But this cannot be helped. The snake, the lion, crocodile are all living creatures. They have to eat something to live. So this is the fact of nature. So this is the truth. But I think this idea of sadness is the outlooker's idea. In this case, I am not the creature eating or being eaten. So the next character is a bird. As a human beings, I am the same as the bird. I have to have something to eat. I have to sacrifice other lives for my life. I eat hamburger, you know, in the story, this bird ate the caterpillar, worm. As a human beings, I eat hamburger, saba shioyaki, I eat beef, chicken, fish, and vegetables. So this means I sacrifice their lives to sustain my life. Therefore, I have to appreciate their life. So I say itadakimasu before the meal to express my appreciation. But I have to realize it is a better situation because I can become conscious of the sacrifice of other lives to sustain me. When I was still in California, one day in spring, I saw lots of snails crawling on the wall. They ate the garden plants and made the wall dirty. So I dropped all the snails on the ground and sprinkled lots of insecticides and washed the wall. And then I went to the backyard and sprinkled more insecticide to eliminate them all and make my home more comfortable for me. I killed many snails. Did I feel sad? No. I just felt relieved and a little bit tired from working in the yard. I am also sacrificing so many other lives without any remorse for, and without becoming conscious, without any remorse to sustain my life. The next is the worm, caterpillar. My thoughts are always that I am never going to be the worm, caterpillar. I never think I would be eaten. I would be dying. I think the worm, caterpillar, is also the same. I guess the worm didn't think about dying when the worm crawled out of the ground. But the worm's life, caterpillar's life, suddenly ended as the bird swooped down. So my life,
the I am the same as the womb's life, caterpillar's life. I don't know how long I will live. The period of everyday's life, everybody's life is different. I don't know when my life ends. It might be 50 years from now, it might be today or tomorrow, because our life is impermanent, constantly changing. The last one is a farmer. Farmer, I am the same as this farmer, farmer too. The farmer just plowed, you know, working in the field. The farmer wouldn't notice that the worm, caterpillar was eaten by the bird because the caterpillar, the worm, had been accidentally dug up by the tip of his plow. The farmer was unaware of his action that caused the worm to be eaten. The farmer was just working in the field. The farmer may think he is a pure and innocent being. So let me share my experience. My experience. I can see many insects on the front of my car after I dry my car at night. But when I dry my car, I don't notice anything. Right? When I'm driving, I don't notice anything. I just drive my car. I have no remorse for feeling in spite of killing so many lives. I don't notice my sacrificing of so many other lives for my life. This Gautama Siddhartha's story, this event, is one of the causes for Prince Siddhartha to leave the palace to attain enlightenment. I think the Prince Siddhartha compared his life with the bird, worm, and the farmer's lives. He compared his life with each of their lives. He then reflected upon his life and sought the truth. So we should try to see one event from different directions, different point of view, just like Gautama Siddhartha, Prince Siddhartha did. So we can have clearer understanding of the events or lives if we can see from multiple views. Buddhism is a teaching of awakening. It is a teaching for us to have wide open view to see things just as they are, and the flexible mind to accept things just as they are. So we have to know we are living now based upon uncountable, immeasurable supports from others and sacrificing other lives. So we have to know we are living now based upon uncountable, immeasurable causes and conditions. In Japanese, we say goen, or calmer, or karmic conditions. So we have to know our present action and our life would be a condition and a cause of other lives. I need to reflect upon my life deeply. How and why am I living now? Shakyamuni Buddha and our founder Shinran Shonin seriously reflected upon their lives through this truth of Buddha Dharma. On this occasion of a Hanamatsuri service, please reflect upon your life through the Buddha Dharma. The teaching of Bumpy Road, our life is suffering, Bumpy Road, our life is interdependent, our life is interdependent, impermanence. So please reflect upon your life through the Buddha's teaching. And also, this is a Hanamatsuri service, so happy Hanamatsuri. Please celebrate Hanamatsuri at home too. So thank you for listening to my Dharma message. To conclude my Dharma message, please join me in Gassho. Namo Amida Butsu, Namo Amida Butsu, Namo Amida Butsu, Nama, Nama, Nama.
Please join your hands together in Gassho for a reading of the Jodo Shinshu Creed. Entrusting the vow of the Buddha and reciting the sacred name, I shall proceed through the journey of life with strength and joy. Revering the light of the Buddha, reflecting upon my imperfect self, I shall strive to live a life of gratitude. Following the teachings of the Buddha, discerning the right path, I shall spread the true Dharma. Rejoicing in the compassion of the Buddha, respecting and aiding one another, I shall do my best to work towards the welfare of society. Namo Amida Butsu. Namo Amida Butsu. Namo Amida Butsu. Namandavs, Namandavs, Namandavs. We are so appreciative of all of you who came out for Contactless Kambutsu the prior weekend. Your folding of origami flowers to present in front of the Hanamido and your participation in Kambutsu is greatly appreciated. We hope that you all found value and joy in coming back to the Hondo. It's been a really long year for all of us, and we hope to see each and every one of you in person soon. Thank you. The Seattle Betsuen Buddhist Temple is grateful for your participation in today's Hanamatsuri service. Please stay tuned for the Japanese language service featuring the Minds of Ministers with Rinban Kusunoki and Reverend Kazuaki Nakata. Thank you to Rinban Katsuya Kusunoki, Reverend Kazuaki Nakata of the Fresno Betsuen Buddhist Temple, Connor McKinney, Minister's Assistant Alex Sakamoto, Ron Hamakawa, Tish Oi, Kemi Nakabayashi, Yuya Kusunoki, Calvin Tirada, Kanako Kashima, Paul Mori, Aaron Taylor, Machiko Wada, Harrison Chin,
Young Adult Minister's Assistant Emily Ko, Young Adult Minister's Assistant Josh McKinney, Young Adult Minister's Assistant Marissa Wong, the estate of Linda Castro, Sandy Cressman, D.I. Lewis of the Berkeley Buddhist Temple, Allison Shibata, Donna Sasaki of the Tacoma Buddhist Temple, R.R. Bode, Hugh Moriguchi, Annette Inoue from Vista Buddhist Temple, Christy Carpenter, Chizu Iwanaga, Minoru Kainuma, Jim Norton, and Tyler Moriguchi for producing and presenting today's service. Next week, April 18th, the Betsuin celebrates Earth Day with a music service. Reverend Emeritus Don Castro of the Seattle Betsuin will be giving the Dharma message. On April 25th, the Northwest District Ministers will present Prince Shotoku's memorial service at 10 a.m. Please participate in the Northwest District service in lieu of a Betsuin one. Help Rinbon Kusunoki reach 1,000 subscribers. Currently, there are a little over 725 subscribers on YouTube. Your subscription allows you to view current and past presentations. Like us on Facebook, follow us on Twitter, and visit the Betsuin's website for additional information on memberships, services, workshops, and events within the temple and Jodo Shinshu community. The temple appreciates your dana, support, and donations to the Seattle Betsuin. Your gifts allow the temple to continue streaming online services, programs, and Dharma teachings to you at home. May you be touched by Amida Buddha's compassion. Thank you. では合唱礼拝お願いいたします。ナモアミダブツ、ナモアミダブツ。皆さんおはようございます。今日はですね、4月11日日曜日、シアトル別院の花祭りのお参りにようこそお参りくださいました。ありがとうございます。この日本語花祭りのですね、日本語法座を始めるにあたりまして、
まずいつものように来三問から皆さんと拝読させていただきたいと思います。来三問、隣人受けがたし今すでに浮く、仏法を聞きがたし今すでに聞く、好み根性に向かってどせずんば、さらにいずれの章に向かってか好みをどせん、来週もろともに指針に三方に消えし立てまつるべし、自ら仏に消えし立てまつる、まさに願わくば主情とともに大道を体下して無常意を起こさん、自ら法に消えし立てまつる、まさに願わくば主情とともに各共造に入りて知恵海のごとくならん、自ら僧に消えし立てまつる、まさに願わくば主情とともに哀愁を通りして一切無下ならん、無常人人微妙の方は百千万号にも愛をこと語し、我今検問し受持することを得たり、願わくは如来の真実義を下し立てまつらん、ナモアミダブツ、ナモアミダブツ、ナモアミダブツ。はい、改めまして皆さんおはようございます。今日はですね、お釈迦様のお誕生日花祭りのお参りですね、ようこそお参りくださいました。シアトル別院では1週間前、先週の同日にですね、乾物皆さんに来ていただいて外でね乾物するというのをしましたけれども、今日4月11日が、シアトル別院の、花祭りのお参りということで、皆さんと花祭りをね、一緒にお祝いさせていただいております。今日は日本語講座のゲストとしてですね、中華海峡区セントラルディストリクトの海峡市の中田先生に、ゲストスピーカーとして来ていただいております。中田先生、今日よろしくお願いします。今日先生に来ていただいたのはですね、先生が、ネパールに行かれたことがある、ルンビニに行かれたことがあるということでですね、その時のお話をいろいろと聞かせていただきたいなと思って、中田先生に来ていただきました。中田先生、そのルンビニに行った時のお話を、いつ頃、どのような経緯で行かれたのか、ちょっと教えてください。あ、わかりました。その前にですね、まずご三代をちょっといただいてから。お願いします。はい。はい、合唱をお願いいたします。釈迦牟尼仏は世にも稀な難しく尊い行を成し遂げられた。娑婆世界は様々な濁りに満ちて汚れ切った時代の中、思想は乱れ、煩悩は激しく盛んであり、人々は悪事を犯すばかりで、その寿命は次第に短くなる。そのような中にありながら、この上ない悟りを開いて、人々のためにすべての世に超え、優れた信じがたいほどの尊い教えをお説きになったことであると。ナモアミダブツ、ナモアミダブツ、ナモアミダブツ、ダマンダブツ、ダマンダ。楠木林番ありがとうございます。本日はですね、花祭りですね、シアトル別院の花祭りにご招待いただきまして ありがとうございます。このご縁をいただいたことでですね、ルンビニについてですね、少しお話をですね、させていただきたいと思います。先ほどですね、楠木林番より質問がありましたように、2018年のですね、終わりです。今から言うと2年ぐらい前ですかね。ルンビニがあるのはですね、ネパールという国が、インドのですね、北にあるわけですけども、そこにですね、私がですね、今、博士課程、仏教のですね、博士課程の論文を書いているところで、その論文のですね、研究のためにですね、そのルンビニの周りには、隣にはですね、カトマンドゥ盆地というのがあるんですけれども、そのカトマンドゥ盆地のですね、ある仏教寺院をですね、いろいろ調べて回るのにですね、2週間あったわけですね。で2週間あちこちを歩く間にですね、
ルンビニに行く機会を得たので、これはぜひですね、仏教徒としてですね、行くべきではないかと思って行くことになりました。で、その行った日がですね、2018年の12月の25日、つまりですね、キリストの誕生日の日にお釈迦様が誕生されたところに、伺わさせていただいたという、まあ、そんな不思議なご縁だったんですけれども、まあ、そういう感じで、まあ、ルンビニに行くことになりました。まあ、大体、ネパールの首都のですね、カトマンドゥがあるところですけども、そこから飛行機で約1時間ぐらいですかね、右側、つまり北側にですね、エベレストですね、エベレストの山脈がありますけど、あれをですね、ずっと見ながら、まあ、空を飛ぶというですね、すごいいい景色のところでした。先生、一人で行かれたんですか？あ、そうですね、現地の、まあ、大学の教授とかが、まあ、カトマンドゥにおられたんですけども、ルンビニに行く際はですね、自分で飛行機のチケットを取ってですね、全部予約していきました。あ、そうなんですね。いや、私もまだ行ったことがないので、インドもネパールも行ったことがないので、まあ、一度行ってみたいなと思ってるんですけれども、はい、そのルンビニに行かれた時は、はい、まあ、私全然あんまり知識がないんですけれども、どういう様子なんですかね、はい、そのルンビニの場所はどんな感じの場所なんでしょうか？まあ、ルンビニというのはカトマンドゥ、まあ、国の首都ですね。ルンビニ、カトマンドゥからですね、西に1時間ぐらい飛行機で行く、つまり車で行くとですね、7、8時間の距離にあるわけです。距離としてはですね、そんなに遠くないんですけども、舗装されてない道がたくさんあってですね、ジープみたいなやつで、こう、時々ですね、こうジャンプしながら行くみたいな、だから1日かかってしまうという場所にあります。でも飛行場に着くとですね、飛行場の周りだけがこう、舗装されている感じで、まあ、そのタクシー乗り場みたいなところがあるわけですけども、そこから一歩出るともう、砂利道だとまだいい方ですね。そこからもうほとんどあぜ道みたいな、農道、日本でいうところ農道みたいなところがずっと続くという、そんな感じで、そこからですね、また約30分ぐらい車で行くと、ルンビニという場所に出るという、まあ、地域の名前ですね、ルンビニという地域に出るという、そんな感じになっています。お釈迦様がお生まれになられたと言われている場所っていうのは、そのお寺みたいなのがあるのか、なんか石碑みたいのが建ってるのか、その場所はどういう感じになってるんですかね？まあ、そうですね。飛行場から出ますと、もう全く原風景ですね。もう2500年前のそのままみたいな、なんか土を固めたような家がですね、こうバーっといっぱい建ってるわけですね。で、もう、なんですかね、そのお釈迦様のよく出てくる絵に描かれるような、半分半裸の服みたいなのを着た人たちがですね、たくさん住んでてですね、あ、だから本当にですね、お釈迦様の生まれられたですね、場所に来たんだなという感じになります。そこからですね、最後のですね、5分ぐらいになると、またちょっと街みたいになるんですね。今はルンビニは観光地になってますので、日本のですね、ホテルとかもですね、あって、日本のテレビが見れるというのを聞きました。まあ、そういう感じ、まあ、そういう感じですね。ルンビニの周りは結構街みたいになってる。だから商店もありますし、コンビニみたいなコンビニストアですね。コンビニストアもありますし、レストランもありますし、普通にそこで生活しようと思ったら生活できてしまうような感じになっていますね。で、まあ、ゲートがありまして、まあ、お写真後で 見れると思いますけども、ゲートがありまして、そこにこうルンビニのソノって、まあ、ルンビニのガーデンですね。ルンビニガーデンというふうにサンスクリットで書いてあるんですけども、そこをこう入りますと、そのルンビニのその庭園ですね。庭園自体が大きい自然公園みたいになっていて、その公園の中にも、その各ですね、国のいろんなお寺ですね。例えばチベットであったり、まあ、ネパールのローカルの仏教の寺院であったり、また、スリランカとかですね、まあ、日本からもですね、来ている僧侶団体のですね、サンガの団体の、まあ、寺院がですね、ポコポコポコとこうなある感じ、まあ、ベースキャンプみたいな感じでこう並んでいると。で、その奥をずっと進みますと、またゲートでこう区切られたセクションがありまして、まあ、そこでですね、こうたくさんの人が並んで、まあ、入るのを待っているという感じです。で、中を見ると白い建物があって、まあ、金色のですね、ストゥーパっていう、まあサンフランシスコ仏教会にですね、天井に行くとお釈迦様のお骨が入ったやつがありますね。こう丸い感じの仏舎利ですね。あんな感じのやつを上にこういただいた
白い建物ですね、まあ、マヤ寺院っていうんですけども、マヤ寺院、まあ、お母さんの名前ですね、マヤ夫人の名前を冠したお寺が、その、お釈迦様が生まれられてこう産湯を使われたという感じのところに立っているという感じですね。そう、先生が行かれた時もやっぱりたくさんのお参りがやっぱりあったんですか？そうですね、まあ、12月25日なのでね、まあ、誰もいないんだろうと思ってたら、あのいろんな国からですね、もう団体旅行の人がですね、だから私みたいに一人で行く人が逆に珍しい感じで、あの多いところだったらですね、もう数百人がですね、ずっとこう列になって並んでるわけですね。で、あの入り口にはですね、あの国によって入場料が違うんですね。だから日本とかですね、あのアメリカっていうのは高い料金、入場料が払うと。で、あの、その収入的にですね、全体がこうその低い、つまりそのアメリカとかで比べて低いような国はですね、安いか、ま、もしくはもうほぼ無料みたいな感じになってますね。ただその無料、あの、入場料が安くなればなるほど、その入場に時間がかかる。それから高いお金払った人は、その順番が、そのゲートが違うので、その順番がこう変わってくるという、そういう感じですね。逆に言うと、あの収入に応じて、その入場料が違うというのは仏教的に平等だなと。みんなからまあ広く同じ金額を取るんじゃなくて、あの払える人はもっとたくさん、あの寄進してくださいという感じだったので、 あれはいいシステムだなというふうに思いましたね。そうですね、あの、はい、それで、まあ、そこの、まあ、維持運営がなされるということですよね。そのおそらくダーナというか、ドネーション、そうですね、はい、だからそこも、まあ、もちろん警備員がたくさん、ね、おられますし、その建物を維持したり、その発掘調査ですね、発掘調査をするのに、まあ、アメリカとかですね、日本の寺院なり、その大学がですね、たくさんお金を出したり、その学者をたくさん送ってですね、まあ、今でもあの発掘調査をされてますので、まあ、多分そういう関係でその順番があるんだろうなというふうに思いました。そこのマヤ寺院っていうところには、まあ、いわゆるなんていうんですかね、ご本尊のような、例えばあのこういうベイビーブッダのような、そういうのが何かあるんですか？そうですね、あの、まあ、あのマヤ寺院っていうところが、まあ、お釈迦様が生まれたところ、つまり産湯を使われたところの中心に、それをカバーする感じで立ってるわけですね。特にあのネパールとかインドっていう地域は雨が多いので、この地面が見えるまま置いておくと、こう雨で全部流されてしまうんですね。だからそこをこう全部カバーしようということで、あ、まあ、寺院が建っているわけで、まあ、寺院というか、まあ、四角い箱みたいな建物ですね。それを白く外を塗った感じの建物なんですけど、それをこう一列でみんな入っていくわけですね。で、よくあの動物園とかでこう新しい動物が来た時に、あの 止まらずにずんどん歩いていってください、歩いてみてくださいという感じがありますね。ああいう感じで、もうあの、まあ、真ん中にお釈迦様の棺みたいなやつがあるんですけども、その中にまあ多分ブシャリが多分安置されていると思うんですけどね、まあ、そこにまあ向かってみんなあの金のですね、あの金箔ですね、金箔をみんな持ってですね、そこに行って、その周りの建物 その構造のところにみんながこそ金箔をバンバン貼っていって、まあ、あの合唱してこう歩いて次進んでいくという、まあ、そんな感じになってます。だからその 今もですね、あのいろんな国の大学が掘ってですね、まあ、いろいろ調査して、あの どの辺のですね、あの地層に何が埋まっているかというのを多分今見られていると思うんですけども、それをその調査する、そのすごい大きい穴がいっぱいいろんなところに開いているんですけども、その上にこの木でですね、こう骨組みを作って人が歩けるようになってて、そこにですね、我々がこう通してもらって、今ですね、どこまで掘ってお釈迦さんの時代のものがそこに埋まっていただろうというところに、そのお釈迦さん の仏舎利と言われるものをこう安置して、まあ、そこに対して拝んでいくという、まあ、そういう感じの建物ですね。だから、まあ、あのベイビーブッダ的なやつが置いてくることはないですね。ただそのみんながそのいろんな国 の方位ですね、おけさの一部をそこにかけていったり、いろんなそういう、ね、金箔を貼ったり、まあまあ、多分あの国によってその尊敬の表し方が多分違うと思うんですけれども、まあ、そういう感じで、あの いろんな国 のいろんなその文化的な違いがある、その仏教的なその礼ですね、礼を尽くして出ていくという、まあ、そんな感じになっている場所ですね。ちなみに先生はどのようにされたんです？私はあの合唱してですね、ナモアミラブスという、まあ、あの普通
ありきたりですけども、まあまあ、皆さんがそれぞれの国のやり方で他の人が やってるのを見てるわけですね。うん、だから私の後ろとかも多分スリランカとか中国の人がおられて、阿弥陀佛とか言ってる人 もおられたので、多分 その国の、そのお釈迦様の祭り方ですねによって違った方が逆にそういうああいうところではいいのかなというふうには感じましたね。その服は どうだったんです。その服を着ていかれたか、それとも制服で行かれたのか。ですね、入場するときにですね、入場するところですね、入場するところでですね、みんな靴を脱いでいくわけですね。はい。まあ、全部地面泥なんですけども、みんな靴脱がされるわけです。でその下駄箱みたいなところがあってですね、そこにこう自分のですね履いてきた運動靴とかをこうバーッと入れていくわけですけども、そこでですね人によっては着替えている人がいたので、なんかこうカビな綺麗な服を着ている人はそれ全部脱いで、なんか T シャツのこうプレーンなみたいなもので中に入る人がいたので、あ、ここは一応これですね、符を持って行ったので、まあこれですね、行こうかなと思って、はい、入りました。やっぱりなんていうんですかね、それぞれの国のおけさをつけてるお坊さん方っていうのも、周りにもおられたわけですか。たくさんおられました。で、基本的に お坊様の格好をされた人は無料で入れます。まあ、当たり前なんですけども、お坊様というのは基本的にお金は持たないんですね。のポゼッションなので、お金を払うというそのカルチャーがないんですね。だからお坊様はお坊様通路があって、私知らなかったんですけども、お坊様はお坊様通路があって、オレンジとか茶色とかこういろんな服のカラーがありますけども、その写真はその通用口からこうスーッと入ってきます。だからまあ、別に私が入場払うのは良かったですけども、それを見ながら、あ、入場払わなくてもよかったんですね、そういうことが見えてしまったっていう。あ、なるほどですね。京都のお寺とかでも時々ありますよね、この、うん、お坊さんの格好していくと入場料はいりませんよっていうお寺は、確か私も京都にいるときにそういうことがあったなと思います。多分そういう名残があるんでしょうね。一応お金というか金品は持たないという、そういう行をされている方は本当に入場料の500円であっても持ってないわけですよね。だから多分そういう意味があるのかもしれないですね。そうですね、はい、そのルンビニでのそのお参りということと、そのまあ伏せというか施しということを、はい、まあ前ちょっとちらっと先生に聞いたような気がするんですけれども、はいはい、そのことについてちょっと教えていただきたいんですけど。はい、わかりました。そのマヤ寺院というのはですね、まあ、一方通行なので正面から入るとですね裏口に出るんですね。そうすると裏口を出るとですね、そこにですね、まあ、四角いですね、結構大きめの池ですね、噴水はないですけども、よくホテルの前にあるようなこう噴水池みたいなのありますね。あれぐらいのサイズのものがあってですね、まあ、皆さんそこでですね、まあ、お経をしたりいろいろしてるわけですね。で、私結局不法で入っていったので、不法で出てきたわけですね。そうするとですね、多分地元のですねインド系 のお坊様たちがですね、すごい興味を持ってくれてですね、黒服のお坊さんが来るのは珍しい、だからどこから、チャイニーズですかと、中国人ですかと聞かれたのでですね、どっちで答えようかなと思ったんですね。アメリカなのか日本なのか。でも、まあ、来てたのがアメリカから来てたので、あ、アメリカのお坊様ですというふうにですね言ったらですね、余計びっくりされてですね、じゃあ一緒にですねここでですね、サンスクリットのお経をしましょうというふうに言われてですね、まあ、サンスクリットの教本を渡されてですね、まあ、私はもうほとんどカタカナ読みですけれども、一緒にですね、まあ、ゆっくりその向こうので使われているお経ですね、何経かちょっと分からなかったんですけども、それ渡されてですね、一緒に、まあ、お経をする機会があったんですね。そうするとですね、こう他に来られてたその、見物の方ですね、前寺院に来られた方たちですけども、その人たちがですね、こうざーっとこう寄って来られるわけですね。で、こうお経しながら、あ、これ下手くそだからですね、みんなこう笑いに来てるのかなと最初思ったわけですね。じゃあその人たちがですね、こう写真を取り出してですね、横に来てですね、セルフィーしていいですかとか言われるわけですね。はい、だから、いや、私は別に構わないので、ね、音声が残るわけじゃないので、だから、いや、いいですよって言って、こう、いかにもこう読んでる感じでですね、こういうふうにしてですね、一緒に写真を撮ったりするとですね、みんなこう、まあ、その時はですね、私、正座をしてたんですね。他の、お坊さんの方たちは、あぐらをかいて、座っておられたんですけど、私、正座をしてたので、こうみんなですね、こうしゃがんで、
私の前でしゃがんでですね、こう膝小僧をこうポンとこう叩いてですね、自分の体をこうポンポンとこう叩いて、まあ、みんな去っていくんですね。じゃあそれ、あ、何してるんですかっていうふうにですね、隣のですね、インドのお坊様に聞いたらですね、あれはですね、皆さんですね、あなたからですね、その徳をいただこうとしてるというふうに言われたんですね。だから、ああ、いや、うちの宗派ではちょっとそういうお徳というのがないんですけどって言ったら、いや、その人たちはその自分たちの行に応じて、お坊様を見たときにそうするから気にしなくていいよというふうに言われたんですね。で、そのですね、礼したりですね、セルフィーしたですね、方たちがですね、私の前にですね、私のこう、正座している膝の前にですね、こうどんどんお金を積んでいくわけですね。お金って紙幣ですね、向こうの。で、まあ、それがですね、こう、20分ほどですね、お経をしてたらですね、こうどんどん積まれていくわけです。で、こう結構なんですね、もう膝の高さまで結構溜まったわけですね。で、まあ、その金額的にはですね、多分日本円で言うたら、多分全部集めても、多分これぐらいの分厚さなんで、全部集めても多分数百円だったと思うんですね。うん、で、それをですね、いただいてですね、まあ、いろんな国のですね、紙幣が混じっているわけですけども、横の、お坊様にですね、あ、いや、これいただいたんですけど、どうすればいいですかって言ったんですね。いやいやいや、これはですね、今から行くところがあるから、これを持っていきましょうって言ってですね、まあ、一緒に立ち上がってですね、ついていったわけですね。じゃあ、そのマヤ夫人のですね、寺院のあるルンビニにはですね、鉄柱があるんですね。昔ですね、アショカ王がですね、こう訪れましたと。ですね、鉄柱があってですね、これ実はですね、中世の頃ですね、中世の頃はですね、実はルンビニの場所が分からなくなってたんですね。昔はですね、たくさん訪れる人がいたんですけども、そこからですね、インドからですね、インドにですね、いろんな宗教が入ってきて、こう仏教がこう滅ぼされてしまうわけですね。そうしたらですね、まあ、仏教を信奉する人も減ってしまって、ルンビニに行く人もいなくなってしまってたんですね。だからですね、ちょっと前ですね、百数十年前ぐらいまでですね、実はルンビニの場所で分からなくなってたんですね。で、その鉄柱をたまたま見つけたですね、ヨーロッパのですね、旅行者、まあ、冒険家の人がですね、ここにルンビニと書かれたですね、石柱があるって言って、再びルンビニが分かったという、まあ、そういう石柱がですね、まあ、そのルンビニの園にあるんですけども、まあ、そこをですね、ずっと裏口ですね、まあ、お坊さん通用口みたいな裏口を通って出ていくとですね、まあ、そこにはですね、こう、なんていうんですかね、もう亡くなりかけっていうんですかね、いわゆるその ICU に入っていてもおかしくないような、もうなんていうんですかね、もう骨しかないような感じのですね、もう服もですね、ボロボロで、もう下半身に何かつけてるだけ、なんか雑巾みたいなのを前と後ろにつけてるだけみたいなんで、ほうきでなんか地面を履かれてるんですね。で、その履いてるですね、そのほうきもですね、先がないんですね。わかりますね、こうね、ありますけども、その先がないやつ、こう、スーッとこう入っている、まあ、見た感じ、入っているふりをしている感じをしたんですね。でですね、で、私と一緒に行ってたお坊様がですね、いただいたですね、そのお札のサバをですね、こう、一枚一枚ですね、そこら辺にいる人たちに配っていくもんです。でですね、あ、これ何をしてるんですかって言ったらですね、それはですね、あなたがいただいたものじゃない。あなたがそれをお預かりして、で、それをその必要な人たちに配ると。これが本当のですね、ダーナ、茶であるよというふうに言われてですね、配っていったわけです。そうすると本当にですね、その裏口ですね、その表口には全然いない、そういう人じゃいないんですけども、裏口の周りにはですね、その記者を待ってるですね、そのすごい食べるのに困った人ですね。我々からしたらですね、10円、20円って言ったら、本当にね、小さい お菓子が買えるぐらいですけども、10円、向こうでですね、10円って言うと、本当に1日全部食べれるぐらいのですね、金額になるわけです。で、それをですね、こう待っている方がですね、たくさんおられるわけですね。で、それにですね、こう一個一個ですね、こう立ち止まってですね、こう、一人一人にですね、こうお金渡していったという、まあ、それを見ててですね、我々がですね、その来た、まあ、よくですね、ご門徒さん、まあ、皆様にですね、寄付お願いしますって言いますけれども、まあ、そういうところがですね、本当のですね、記者の気持ち、本当にこの喜んでですね、仏法を支えてくれる人たちをですね、我々が逆に施し返して、まあ、我々というか私じゃなくてね、その施しをいただいたもので施し返すというですね、そういう本当の意味のですね、記者の心、ダーナの心というのをですね、学ばせていただいたなというふうに思いますね。私も母からですけどね、教えてもらったのは、はい、お檀家さん参りして、お布施を
ね、いただくときに、はい、お預かりいたしますって言ってから、ね、いただいてくださいっていうのはね、本当にお坊さんになってすぐの頃に、教えてもらって、本当にその、はい、お坊さんとしてのお布施のいただき方というかね、預かり方っていうのを、本当に、ルーツをたどれば本当にそこにも通ずるものがあるんだなっていうのが、本当に改めて分かる経験ですよね、体験なんですね。はい、あと、それからちょっとまた話は、今また王様方が病気のね、重い病気の方々に、まあ、布施をするということで、本当にその、身近なところに、そういう、まあ、老病死じゃないですけれども、そこのネパールの方々っていうのは、まあ、近くにあるということで、ネパールの方々の、まあ、なんていうんですかね、死生観っていうか、私たちの今ここに住んでると、もう病気が重くなったら病院に行ってとか、なんか自分たちの日常の中から何か遠く離れたところにそういう老病死っていうものがあるような社会になってきてるのかなっていう感じがするんですけれども、今お話を聞いてたら、ネパールの方々たちの生活っていうのは、本当にこう、身近なところにというか、共に老病死というのを体験しながら生活しているような感じが受けたんですけれども、まあ、そのことについて、あと面白い極楽観音というところと合わせてですね、そのネパールの方々の死生観ということをちょっと教えていただきたいなと思うんですけど。そうですね。まあ、私はもともとそのいろんなお寺のですね、リサーチ、研究のためにですね、ネパールに行きましたので、まあ観光客が行かないようなお寺にこうたくさん行くわけですね。だからローカルのですね、地元のタクシーの運転手さんに聞いても、それどこにあるのっていう風な、わからない。だからもう GPS を頼りに、右かもしれない、左かもしれないということで、こうよくわからないこう砂利道を行っていくわけですけれども、本当に山奥にあるようなお寺でもですね、大抵その まあ、お寺ってまあビハラって言いますけれども、そのお寺の周りにですね、もう亡くなりかけで、明らかに亡くなりかけみたいな人たちがこう寝転んでるわけですね。なんかこう、むしろみたいな人寝転んでて、何されてるんですかって言ったら、お寺で亡くなると、お寺で私をこう供養してくれ。供養っていうのは、つまりその亡くなってもこう遺体をこう丁重に扱ってくれると。まあ、そういう意味でですね、行くと。で、その周りをですね、普通にもうご飯食べてる人がいるわけです。だからそういうのを見てですね、こうすごい世界だなと。特にですね、まあ、アメリカはその、まあ、いろんな法律がありますから、この例えばその日本ではこの収骨って言ってこうお骨を、ね、拾うっていうのがありますけども、こちらで州によってはね、そういうことすらダメだとかいうね、ことがありますよね。だから私も前、昔ニューヨークでお葬式したときに、ニューヨーク州はお骨の収骨ができないと。この拾ってこうお骨が入れられないから、隣のニュージャージーで、仮装にしてそこでお骨を拾ってまたニューヨークに帰ってお葬式したみたいな、そういう経験があったんですね。でそれを踏まえた上でもですね、その亡くなった人がとその生きている人ですね、亡くなりゆく人たちと生きている人たちのその境界線がものすごい近いなと。我々はこう亡くなったらすぐね、葬儀社に行って帰ってきたらもう箱になって帰ってくるみたいな、日本でもですね、だんだんそういうの増えていますけれども、そうなってくるとその見えない部分っていうのがいろいろあるなと思います。でネパールでですね、まあ、阿弥陀の信仰がまで あるわけですけど、まあ、あそこももともとですね中心地ですね。でですね、その中でですね、阿弥陀様がそのお救いに来られると、ね、そういう、まあ、来迎思想っていうのがもともとあるわけで、まあ、だからこそ浄土真宗で、ね、三眼天入で最初のその来迎を待つべきじゃないみたいな風な話がありますけど、まあ、元々 そのネパールとかに行くと、その来迎思想っていうのがですね、まだまだこのすごい中心な感じなんですね。でもその人たちが本当に見つめているのは、その阿弥陀様は2つしか手がなくて、で口が1つで、こうどうやってこう全てのものが救えるんだろうかというのを真剣に考える人たちがやっぱりたくさんいるんですね。例えば2人同時に亡くなったらどうするんだ、ね、10人同時に亡くなってしまったらどうするんだ、みんなを救えるのかみたいな、そういうですね議論になったりするわけですね。
で我々のですね、あの浄土思想っていうのはですね、まあ、2つの構成でできているわけですね。1つっていうのがこの、大無量寿経ですね。でもう1つが小経ですね。つまり阿弥陀経とですね、あの無量寿経、仏説無量寿経の2つの、まあ、物語ですね。物語で組み合わせて我々のですね、浄土思想というのができているんですけども、ネパールではですね、まあ、私がこういろいろ調べていくとですね、第3幕もある。第1幕が無量寿経で、第2幕が阿弥陀経で、第3幕があるというのにですね、あの現地のですね、あのいろいろ調べているとですね、それが分かってきたんですね。それを調べている人はまだまだあまり世界にはいないんですけれども、それがですね、さっきですね、角木リンバが言われた極楽観音というものなんですね。で、ちょっと私手元に極楽観音があるので、皆様に見せたいと思うんですけど、こんな感じです。ちょっとですね、あのチベット教のですね、お顔をされています。で、ここにですね、あの女性の方がおられて、これターラっていうんですね。はい。まあ、いわゆる守り神的なですね、やつなんですけども、で、ここにですね、これもともとここにはですね、阿弥陀様が残っているんですね。だからですね、不思議なんですね。なんでかというとですね、この、極楽観音、これよく見るとですね、手が2つありますね。手が2つ。両方とも手が2つありますね。でこれはですね、顔が1つしかないんですけども、ものによってはですね、あの、阿修羅像のようにですね、2つとか3つあついてるわけですね。手もですね、多いやつだとですね、8個ぐらいついてですね、なんかカニみたいな、なんかそういう仏像というか、こう、菩薩像があるわけですけれども、まあ、こういう思想がですね、どういうふうにできて出てきたかって言ったらですね、その、たくさん亡くなっている、行く人を間近でですね、見ている人たちがですね、こう、ああ、私のおばあちゃんとですね、おじいちゃんが同時に亡くなったとき、どうやってですね、その2人を同時に助けられるんだろうか、救えるんだろうかというふうな思想の中でですね、あの、まあ、現地の人がですね、どのように考えたかといったらですね、あの、このですね、あの、観音ですね、観音様っていうのはですね、まあ、自在にですね、人を救えるという、もともとですね、教えがあるわけですね。だから、あの、まあ、その観音の中でもですね、千手観音といって、手がですね、あの羽の、あの鳥の羽みたいにですね、たくさんあるやつがあるんですね。それはどういうことかといったらですね、一度にたくさんの人を救うという意味があるんですけれども、その、まあ、ネパールの人たちのですね、お話の中ではですね、その阿弥陀様がですね、あの観音にですね、声をかけるわけです、ね、観音様と、君はですね、たくさんの人たちをですね、一度に救えるですね、この手や足やですね、口がある。だからですね、弟子ですね、極楽に来てですね、たくさんの人たち、よりたくさんの人たちをですね、救うためにですね、ちょっと人汗流してくれないかというふうにですね、こう声をかけられるわけです。そうするとですね、観音菩薩はですね、まあ、いろんなですね、種類のですね、観音があるわけです。で、その中でですね、じゃあ私はですね、じゃあ極楽の観音となってですね、阿弥陀様のですね、誓われたですね、本願を成就するために私もですね、尽力いたしましょうと言って、阿弥陀様をですね、頭にいただいて、極楽観音というふうなですね、形と菩薩になったというですね、これがですね、あの、ネパールで一番大きいですね、スバヤンブマハチャイティアという、まあ、お寺があるんですけども、そこのですね、一番大きい石仏ですね、となってます。で、その石仏にですね、毎日のようにですね、あの、お参りがあるわけです。で、お参りする人もですね、みんな、あの、周りを回りながらですね、まあ、肩にですね、手を支えたりですね、口にですね、ご飯粒をつけたりするんですね。我々の教えではですね、まあ、今日ちょっとまだ、あの、お仏壇ないですけども、大体ですね、あの、お釈迦様、阿弥陀様の前にですね、お仏壇とかですね、親鸞聖人と蓮如上人の前にお仏壇を置くわけですけども、お仏壇をこう置くんではなくて、直接ですね、口にご飯粒をつけたりするんですね。あと、こう、我々はこう、お花をですね、生けてですね、前にこう、正言と言ってですね、置いたりしますけど、向こうの人はですね、あの、花、あの、首飾りにしてですね、つけたりですね、あと、頭にですね、こう、色つけたりするんですね。で、ネパールでは、仏家としてですね、よくマリーゴールドが使われるんですね。我々では菊が多いですけども、向こうではマリーゴールドが多いんですね。そのマリーゴールドをですね、こう、色をですね、取るとですね、オレンジ色の綺麗なですね、顔料になるんですけど、それをですね、こう頭とかに振りかけたりするしてですね、あの、ネパールにある仏像はですね、結構この辺がですね、真っ赤っかだったり、真っ黄だったりするわけですね。みんながそれがですね、彼らにとっての供養、まあ、向こうではプジャっていうんですけども、供養になるわけですね。まあ、そういうふうにしてですね、あの、いつもですね、我々がですね、あの、仏様とかですね、その菩薩ですね、菩薩のですね、その慈悲の力によって、いつでもですね、我々が極楽にですね、生まれることができる。
だから安心してですね、まあ、その亡くなりかけでですね、家族もですね、もうお金がないと、じゃあどうしようかって言ったらですね、お寺の周りにですね、こうスーッとですね、こう行くわけです。そうするとですね、こう命を終えたときにですね、私が見たのが一つがですね、こう、むしろってありますね、こう、藁で編んだ、こう、カバーみたいなものですけど、それをですね、こう持ってですね、行く行列があったんです。で、それですね、あ、これどうするんですかって言ったらですね、じゃあ今からですね、ハワイへ行ってですね、荼毘に付します。言ったんですね、あ、ちょっと見ていいですかと言ってですね、まあ、その時ちょっとビデオ撮ってたんです、他のことでビデオ撮ってたんですけども、いや、これお葬式なのでビデオはちょっとご遠慮くださいと言われたので、まあ、そこは撮らずにですね、ずっとその川岸までですね、行ったわけですね。で、ネパールにはですね、十何個の川の支流があってですね、全部ですね、こう、いろいろ名前がついてるんですけども、その一つの支流に行って、その川岸でですね、その方はですね、お金があったので、その薪というか木ですね、木を買うお金があったので、木でですね、こう燃やすわけです、ね。で、お金がない場合はですね、そのままですね、むしろのままですね、川にこう流されていく。だからですね、時々ですね、ネパールでこう川をプッと見るとですね、なんか浮いてる感じがですね、する時があってですね、あ、これ亡くなられた方なんだなと思って、こう合唱しながらですね、まあ歩いたりするわけです。まあその時はですね、たまたまそのお金がちょっと燃やすお金があると。だから荼毘に付すと。いうふうに言ったのでですね、私も一緒に行かせてもらってですね、まあ私はやったのはですね、重責でしたけれども、まあ一緒にですね、向こうの方がその、ネパールのですね、言葉でですね、お経をされて、で、私がですね、重責でお経をさせてもらって、で、火をつけてですね、まあその後ですね、そのまま、燃え残りですね、燃え残りをこうガラガラガラと、川にこう流していく。まあ、燃やすのにですね、まあ、あれはまたスタート数時間かかるので、私は最後まで言いませんでしたけども、まあ、そういうふうにして、荼毘に付していくんですというですね、話をしてましたね。で、その横をですね、普通にですね、iPhone で電話しているですね、中学生、女子高生たちがですね、普通に会話しながらですね、スーッと横を通っていくんですよ。もう、なんか、なんていうんですかね、もうすごいシュールな感じですね。なんか、笑ってはいけないけれども、なんていうんですかね、この悲哀っていうんですかね。この若い時はこの若さをこうすごい楽しみながら、でもそれが楽しめるっていうのを深く理解しているのは、その亡くなっている人たちが横でどんどん焼かれていくっていう姿を見る。で、我々にとってこうブラックボックス、まあ、見えないものになりつつあるその死という部分を逆に見せることで、若い人たちがよりその自分たちがその若いからこそできることを今するっていうことの深みが出るんじゃないかなというふうなことをですね、思わされる。まあ、そういう光景でしたね。いや、先生、本当にありがとうございました。本当に行かないとわからない体験というか、経験というかね。それで、本当になんか聞かせていただいて、生老病死っていうのが本当に身近にあるし、それと同時に仏様、観音様、菩薩様の姿というか、救いというのが、本当に日常生活の中に本当に溶け込んで、いるような感じが、本当に身近なところにあるように私は感じました。今日はですね、この花祭りの、通してですね、先生にその、分離の経験、それから、まあそういうお参り、施しとかですね、死生観、生老病死のこととか、本当たくさんいろいろお話していただいて、本当にどうもありがとうございました。で、こちらこそありがとうございました。また、他にも何か聞けばいろいろ出てきそうなので、またいろいろ教えてください。よろしくお願いします、はいはい。今日はこれで終わりにさせていただきたいと思います。最後に合唱礼拝お願いいたします。はい、ナモアミダブツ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 。